Adapun buah perunjangan kadianta kabakeh malin sabab basiang dinan tumbuh jiko manimbang dinan ado tumbuh sarupo iko kini. Jiko disulam disuji-suji bapilin sangkui banang banta jiko dikanang dikaji-kaji asa mulu asa. Pihak di badan diri mandiang kok sakinyo sepanjang hari kok damamnya sepanjang tahun. Sakit dicari ka ubeknyo, damam pun dicari panawanyo. Sakit tak dapet ka ubeknyo, damam tak dapet panawanyo. Allah Ta'ala kayo sungguh hukumnya juo nan balaku nan bak pituah malin juo. Indak dapet batonggak bosi tolong diambil kapalupu diambil sakiro kaparalu. Indak dapet sakondak hati Allah Ta'ala kayo sungguh hukumnya juo nan balaku. Si tujuh jo lima kaum nak tarih kasaruaso kok mujue batahun-tahun kok malang sakijok maton. Si tujuh baladang sirih bilang-bilang bari batangga di tepi banda tanam sekarau. Mujue tak dapet kita rayah malang tak dapet kita tulak elas sampai aja baliau. Pario di dalam kambut tasangkui dia telam tak diambil sakiro ka dimakan. Nan punyo datang manjapui pitaruh bana di Allah nanya minta sadatiak tak dapat kita janjikan. Iyolah malang nasib dek baliau lah singkek langkah di dunia lah panjang langkah ke akhirat. Nan punyo datang manjapui nan batanam datang manjujui. Padang sudah suko diampai bosi sarato jo bajanyo. Umo cukup bilangan sampai pai sarato jo ajanyo. Pihak de kami ko disiko alah ampe sarak nan bapakaikan manolah sarak nan ampe. Pertama memandi dan mensucikan, nan kedua mengafani, nan ketiga menyolatkan, nan keempat menguburkan. Di kacuang di kabe are, di arak ka tanah pusaro, pusaro nan bajaruang. Mandaru tanah pakuburan, di balik papan nan sabilah, tujuh langkah malin bajalan. Datang malaikat nan batanyo, usahkan tanyo kata jahit, takkan doso hidup sama so dunia. Pertama dosa kepada Allah, dan kedua dosa kepada manusia. Dosa kepada Allah tentu menuju pintu tobat. Kok dosa kepada manusia tentu pihak di badan diri beliau kok lama hidup banyak dirasai, jauh berjalan banyak nan dilihat. Kok ada maraso talantak dek kananya, tak singgung dek tak katurun, nang kemembarati kepada beliau di akhirat nanti kami atas nama ahli waris meminta maaf kepada kita nan bersama. Salimba nan daripada itu, jikalau ada utang piutang, utang ameh nan babingka, utang piti nan babilang, utang kain nan bakabuang, nan tak bisa dimaafkan, kami atas nama ahli waris siap menerima segala dengan bukti-bukti yang lengkap. Sekian perundangan amu anta kabakeh malin. Lah sampai di mama nan kemanjadi sawit jasaponyo na sepanjang kato mama nalah tibo kepada ambo iolah kato sebenarnya tapi sungguh pun demba itu. Nabi Adam awal pertama Nuh Rasul ketiga duduk di atas kursi bertemu intan pudi baleh jo kain suto bainul anu banak tanan anak bidadari. Sinan mulo awal berkata iyo mempayukan pandang jauh dilayangkan pandang ampir ditukiakan diwalakan kalam sakutiko sifat iman nanti malah mama. Dipakai sifat iman nanti. Ya mama. Layambo kembali perundangan kabake mama. Palalu. Nan kamanya di buah kumalinyo sakutiko mencari paham mencari runjang samu fakat agak talamo jo telambe. Talamo ambo dek balega telambe mama de nanti maaf diminta kabake mama. Dahulu maaf sekarang diberi. Iyolah maaf kata mama indak kambo titih batang indak kambo tikam jajak dititih bitang ko ali ditakam jajak ko lipo disabut ko indak dapat diulang ko itu juo malahan ambo ambil awal penghabisan kata mama bakolah awal penghabisan kata mama. Pihak di badan diri mandiang ko lamo hidup banyak dan dirasai jauh berjalan banyak dan liat ko ado merasa talantak dek kananya tasinggung dek kata nak dibari dek kami maafkan begitu bana kata mama. Yolah bana. Yo lama anak kata mama lah dicari bulet dan segala pipian dan salayang kok bulet lah dapat digolekkan kepicak pun lah dapat dilayangkan. Kok ditiliat di hati dipandang cuma tu indak ada lalu kesaran tentang itu alumah kalau indaknya. Kok capek kaki indak pandarong ringan tangan indak pemacah capek ulik indak takat-takat tapi jikalau Allah nak kau di manusia nang kilaf kau ada kilaf jo kilafat dulu maaf sekarang diberi salim mbak nan daripada itu.
Kalau aduh utang piutinan babilang, utang kainan buang utang aminan babingkanan tak bisa dimaafkan. Ahli waris siap untuk menerima segala bukti-bukti yang lengkap kan itu bana kata mama. Yo lah bana. Yo lah bana nyok kata mama lari cari boleh nasa golek pipiah nasa layang kok boleh lah dapet digolek kon picak lah dapet dilayangkan. Ba ato nyodek kami namanya mak. Ujan tadu kabut lah tarang di situ kapal mulai kabalaya sungguh pun baitu purnyang kembali ke bakai mama. Lah sampai de malinan ka menjadi sawit jo saponyo na sa panyang kato marinalah kembali kepada ambo iulah kato sabananyo. Di ambo bana tu kini maunjukkan kato mampunkan sambah menyapui kato nan ba itu. Itulah jinihnya kato malin jinih lalabi haba di basua tare lalabi haba terempi. Alhamdulillah saja kajawitnya. Ima gorak datang situ janjian tibo di matu gatan tak sinan tanaman tubuh. Jadi kita berarti kasih komenin. Kalau